Gue udah sampai begah guys. Ini tuh Sultan Volcano Meat Max Pizza dari Domino's Pizza. Dia itu beratnya sampai 1 kg guys. Jadi ini enak banget kalau lu makan ramean gitu ya. Ini cheese-nya juga banyak banget guys, sampai lumer-lumer gitu ya toppingnya juga. Kalau teman-teman ada yang mau cobain juga, ini cek aja di tag location di bawah guys ya. Harganya cuma 125.000. Kalau lu beli di outletnya langsung itu 165.000 guys. Jadi lebih mahal. Mending lu beli vouchernya di tag location di bawah.